Сәлам, ақылы һәм зирәк ҡыҙҙар, егеттәр. Хәйерле сәғәттә телевизор ҡараусылар. Эфирҙа һеҙҙе яратҡан Тау-Тау хәбәр тапшырыуы. Тимәк, киләһе 13 минут файҙалы ла, күңелле лә үтәсәк. Бөгөн студияла беҙ алып барыусылар Данил Ғалимов Һәм Руфина апай Усманова. Кесатна ниндәй сюжеттар менән ҡыуандырыр икән? анонс менән танышып китәйек. Йөҙөргә ҡайҙа өйрәнеп була? Федор Шаляпин исемендәге музыка музейында нимәләр бар? Тамыр селтәре хәбәрселәре нинди яҙма ебәргән? Ошо һәм башҡа шәп һорауҙарға яуапты бөгөнгө Тау-Тау хәбәрҙә бергәләп эҙләйек, дуҫтар. Беҙҙең менән ҡалығыҙ. Бал ҡорттары һымаҡ егәрле беҙҙең хәбәрселәребеҙ. Һәр ваҡыттағыса шәп сюжеттар көтә. Ә һеҙҙең дуҫтарым, хәлдәрегеҙ нисек? Кәйефтәрегеҙ күтәренкеме? Ниндәй шәп яңылыҡтар менән ҡыуандырырһығыҙ? Каникулдар башландымы, әллә һаман мәктәп һеҙҙе ебәрмәйме? Ошо һәм башҡа яңылыҡтарығыҙҙы бәйләнештә сайтындағы төркөмөбөҙҙә көтөп ҡалабыҙ. Тамыр һәм Гаратау хэштегтарын да ҡулланырға онотмағыҙ. Беҙ үҙ сиратыбыҙҙа яңылыҡтар менән таныштыра башлайбыҙ. Руфина апай, һин Ҡыҙыл майҙанда булғаның бармы? Әйе, ҡыш көнө булғайным, бик оҡшаны. Ә ниңә һорайһың? Интернет селтәрендә Ҡыҙыл майҙанда бейеүсе ҡыҙҙы күреп ҡалдым да, әллә һин микән тип уйланым. Эй, ошо Данил шаярта бит ул. Был маһир ҡыҙ Әбйәлил районының Асҡар гимназияһының 1-нсе класс уҡыусыһы. Ясмина Сафиуллина Урал ынйылары өлгөлө балалар бейеү ансамблена йөрөй. Мәскәүҙәргә Заһиҙә бейеүен бейеп күрһәткән. Афарин, бигерәк матур баҫа был ҡыҙ. Тап шулай, ә беҙ тәүге яҙмабыҙ менән танышайыҡ. Ҡарайыҡ. Йөҙөү бик күп көс талап итә. Сөнки был спорт төрө менән шөғөлләнгәндә тәндең бөтә мускулдары ла эшләй икән. Быны мин йөҙөү түңәрәгендә белдем. Өлфәт Мустафин исемендәге спорт әҙерлеге үҙәге менән күптәр таныш. Бында төрлө спорт ярыштарына әҙерлектәр, махсус курстар һәм түңәрәктәр үткәрелә. Мин был ҙур бинала 1-нсе тапҡыр спорт әҙерлеге үҙәге менән танышыуымды йөҙөү түңәрәгенән башлайым. Азалия, ни өсөн йөҙөү түңәрәген һайланың? Потому что я люблю плавать. Сөнки мин йөҙөргә яратам. Бында уҡытыусылар бик яҡшы аңлаталар һәм беҙҙе барыһына ла өйрәтәләр. Также я хочу... Мин киләсәктә ярыштарҙа ҡатнашырға теләйем. Миңә был дәрестәр ярҙам итәсәк. Чемпион булыр өсөн нимә эшләргә кәрәк? Хорошо плавать. Яҡшы йөҙә белергә, тренерҙы тыңларға һәм күп итеп шөғөлләнергә. Йөҙөү менән профессиональ кимәлдә шөғөлләнергә теләүсе ҡыҙҙар, малайҙар күп икән. Тик унан алда махсус дәрестәр алырға һәм дөрөҫ итеп йөҙөргә өйрәнергә кәрәк. Шуның өсөн кескәйҙәргә айырым түңәрәк булдырғандар. Спорт әҙерлеге үҙәгендә йөҙөү менән шөғөлләнергә теләгән балаларҙы йәшкә ҡарап төркөмдәргә бүләләр. Дәрестәр нисек үтә? Мы переходим и делаем разбинку, пока... Беҙ тәүҙә төрлө күнекмәләр эшләйбеҙ. Тренер килгәс, бассейнға төшәбеҙ һәм унда шөғөлләнеүебеҙҙе дауам итәбеҙ. Һыуҙағы күнекмәләрҙе тренерҙың командаһы буйынса ваҡытҡа һәм тиҙлеккә туҡтамайынса эшләйбеҙ. Нисек йөҙөргә өйрәнергә? Лучше записаться в бассейн. Минең уйлауымса, йөҙөргә өйрәнер өсөн бассейнға килергә йәки йөҙөү түңәрәгенә яҙылырға тейешһең. Унда барыһын да яҡшылап аңлатырҙар. Әгәр ҙә яҡшы һөҙөмтәләргә өлгәшергә теләһәң, тренер менән шөғөлләнергә кәрәк. Был спорт түры нимә менән файҙалы? Плавание... Йөҙөү етеҙлекте һәм тиҙлекте үҫтерә, һаулыҡты ла нығыта. Айырым бәләкәй төркөмдәргә бүлеү балаларға был спорт түрен яҡшыраҡ үҙләштерергә ярҙам итә. Һәр төркөмдә махсус тренер. Дәрестәр аҙнаһына 2 тапҡыр үткәрелә. Йөҙөү менән шөғөлләнеү бассейнда һыу тишеүҙе генә аңлатмай. Һөҙөмтә булһын өсөн физик күнекмәләр яһарға, төрлө реквизиттар менән шөғөлләнергә тейешһең. Ә ярыштарға әҙерлек тағы ла күберәк көс һәм ваҡыт талап итә. Был спорт үҙәге буласаҡ чемпиондарҙы һәм бына тигән спортсыларҙы тәрбиәләй.
Бұл спорт түрі кешеләргә һаулыкны ныгытырга һәм яхшы физик формалы булырга ярдәм итә. Тик буның өчен дөрес йөзә белү дә мөһим. Рәсил Нигъмәтов, Влад Миназев, Талтал хәбәр өчен. Бик кызыклы сюжет килеп сыккан. Тап шулай, язма өчен зур рәхмәт әйтеп, артабан еләйек. Киләһе яңлык бердәм дәүләт имтиханы турында. Тағы ла шул имтихандар. Данил, сыгарылыш классында дусларыбыз өчен мөһим яңлыктарды вакытында yetkirib торырга кирәк бит. Килешәм әлбиттә. Быелдан укучыларга үзләре хайлаган фәндән бердәм дәүләт имтиханын кабаттан тапшыру мөмкинлеге бирелде. Нисек инде? Быелгы елдан уку йортларына кабул итү башланганга тиклем бер предметты яңынан тапшырырга мөмкин. Аңлашылды. Имтиханды кабаттан тапшыру турында нимә белергә кирәк? Имтихандың элекке һөҙөмтәһе юкка сыгарыла һәм бер генә предметты яңынан тапшырырга мөмкин. Ого, әгәр дә беренче имтиханда күбрәк балдар йыйһа, ул һаналамы? Юк, һуңгы тапшырылган вариант кына карала. Шулай ук БДИны яңынан тапшырганда ла апелляцияга бирергә мөмкин. Аңлашылды, бик авыр процесс икән. Әйе, имтихан бирү еңел эш түгел. Ҙур уңыштар һеҙгә, ағай апайҙар. Ә хәҙер киләһе сюжетты ҡарайыҡ. Хәбәрсебеҙгә һүҙ. Сәлам дуҫтар! Беҙҙең мәктәбебеҙ йыл һайын Кубок Гагарина олимпиадаһында ҡатнаша һәм быйыл олимпиада һөҙөмтәләре буйынса беҙҙең лицей-интернатыбыҙ иң яҡшы мәктәп конкурсы призеры булды. Гагарин олимпиадаһына теркәлеү сентябрь айында башланды. Тәүҙә предметтар буйынса олимпиада мәктәп кимәлендә ойошторолдо. Уҡыусылар башҡорт теле, математика, рус теле, биология һәм башҡа фәндәрҙән белемдәрен һынап ҡараны. Артабан еңеүселәр олимпиадаһының муниципаль, республика этабында көсөн һынаны. Һин ниндәй фәндән олимпиада эшен эшләнең? Мин олимпиаданы 3 фәндән эшләнем. Башҡорт теле, биология һәм математика. Ҡайһы фәндән олимпиада эше ауыр булды? Олимпиада эше ауыр булманы, миңә еңел булды. Гагарин олимпиадаһында беҙҙең лицей-интернаттан 5-нче, 8-нче кластарҙан ҡатнашыусылар һаны бик күп булды. 5-нче класс уҡыусыһы Ғилметдинов Риас башҡорт теленән республика этабында призер булды. Ә беҙ 7-нче былар был олимпиадала классыбыҙ менән тулыһынса ҡатнаштыҡ һәм иң яҡшы класс тигән вымпел алдыҡ. Беҙ классыбыҙ менән Кубок Гагарина олимпиадаһына ҡатыштыҡ һәм барыбыҙ да дипломдар менән бүләкләндек. Беҙҙең класста призердар да, шулай уҡ победителдәр ҙа булды. Классығыҙға һеҙҙең теләктәрегеҙ? Һәр ваҡыт олимпиадаларға әүҙем ҡатнашһындар. Гагарин кеүек беренсе булһындар. Был олимпиадала ҡатнашыуыбыҙға беҙ бик шатбыҙ. Беҙ ҙә Юрий Гагарин кеүек беренселәр рәтендә булайыҡ. Тау-тау хәбәр өсөн Аслыева Айгүзәл. Хәбәрселәребеҙгә яҙма өсөн ҙур рәхмәт. Ә беҙ Тау-тау хәбәрҙе артабан дауам итәбеҙ. Каникул алдынан баш ҡалабыҙҙың 64-нсе гимназияһында мәртәбәле сара үткән. Белем усағында Өфө дәүләт нефтехник университетының кластары асылған. Киләһе уҡыу йылына дуҫтарыбыҙ тағы ла төплөрәк белем аласаҡ. Әйе, улар профилле предметтарҙы ныҡлы өйрәнә башлаясаҡ. Ҡыҙҙар егеттәрҙең ҡыуанысына беҙ ҙә шатбыҙ. Һуңғы яҙмабыҙға күҙ һалайыҡ. Өфөлә ниндәй генә музейҙар юҡ. Зоология, геология, тарих менән бәйле. Хатта шоколад күргәҙмәһен дә күргәнем бар. Ә бына музыка музейында әлегә булғаным юҡ әле. Әйҙәгеҙ минең менән. Федор Шаляпин исемендәге музыка музейы әле яңы ғына асылды. Йорт тыштан бәләкәй генә булып күренһә лә, барыһы 5 экспозицион залдан тора. Һәр бер залда музыка тарихын һаҡлаған үҙенсәлекле коллекция тәҡдим ителгән. Шаляпин Өфөлә тип аталған зал минеңсә музейҙың иң ҡыҙыҡлы урыны. Бында ул пароходта нисек итеп сәйәхәт иткәне тураһында белә алабыҙ. Федор Шаляпин Рәсәй опера сәнғәтенең үҫешенә бик зур йолонто яһаған йырсы. Бынан тыш, ул оҫта рәссам да булған. Сәнғәт өлкәһендәге тәүге аҙымдарын Өфөлә эшләгән һәм билдәле артист булып танылған. Музейға килгән ҡунаҡтарҙы интерактив таҡтанан Федор Шаляпин үҙе ҡаршылап тора. Төпкәрәк үтһәк, уның өйөнә оҡшатып эшләнгән залды күрә алабыҙ. Был йортта уның реквизиттарының, төшөргән һүрәттәренең копиялары, документтары һаҡлана. Был музейда 19-нсы быуаттың классик әҫәрҙәрен тыңлап була. Уның өсөн залдарда интерактив станциялар бар.
барыһы 900-дән ашу экспонат. Уҙған буаттарҙың музыка ҡорамалдарын, спектакль һәм опера афишаларын бында ғына осрата алаһығыҙ. Музейҙың эсе 19-нсы, 20-нсе буаттарҙағы һымаҡ модерн стилендә эшләнгән. Үҙеңде үткән буат кешеһе итеп хис итәһең. Интерактив видеояҙмалар һәм китаптар булғас, экскурсия тағы ла ҡыҙығыраҡ. Музыканың тарихы менән улар ярҙамында танышып була. Был урын йырсының яҡты иҫтәлегенә арналған музей ғына түгел, бында музыкаль сараларҙа йыш үткәрелеп торасаҡ. Музыка яратҡан дуҫтарыбыҙға бында бик үк шарты уйлайым. Сулпан Яруллина, Исмәғил Ҡаҙаҡаев, Тау-Тау хәбәр өсөн. Яҙма өсөн ҙур рәхмәт. Ә беҙ бейек хәбәр тауының үренә менеп тә иттек. Һеҙгә яҡшы көндәр теләп, киләһе тапшырыуҙарға тиклем хушлашабыҙ. Бөгөн һеҙҙең менән алып барыусылар Данил Ғалимов Һәм Руфина апай Усманова булды. Ҡыҙҙар, егеттәр, Тау-Тау хәбәрҙе бергәләп бейәйек. Һин дә беҙгә ҡушыл. Хушығыҙ!